Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз ӕмӕ уӕ ног азы хорзӕх уӕд! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕрбалӕууыд ног 2005 аз. Рӕсугъд бӕллицтӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтимӕ дысон изӕр Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр ӕмбӕлдысты ног азыл. Алкӕмӕн дӕр ног азы бӕрӕгбон баст у рӕсугъд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕнимӕ ӕмӕ сын зӕрдӕбын арфӕтӕ царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ бахӕлар кодта президент Гаглойты Алан дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ арфӕйы банысан кодта нӕ республикӕйы дарддӕры размӕцыды перспективӕтӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ хӕларадон бӕстӕтимӕ. Ног азы цытӕн Хуссар Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ алы ӕмбӕстагӕн дӕр загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ фӕрныгады фӕндиӕгтӕ. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд, Ирыстоны адӕм! Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы уӕлахиз, сабырад, фарн ӕмӕ бӕркад. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, мӕ зынаргъ хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ! Ивгъуыд азы стыр куыст баконд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы рухс фидӕны сӕраппонд. Для Южной Осетии уходящий год был отмечен напряженным трудом, многими значимыми делами. Республика продолжала строить, запускала новые предприятия, развивая экономику республики и создавая новые рабочие места. Строили и восстанавливали социальные объекты, мосты и дороги. Мы шаг за шагом наращиваем возможности республики и видим плоды наших усилий. Есть основания говорить об устойчивой положительной динамике. Нӕ республикӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕндзӕн ӕфсымӕрон бӕстӕтимӕ, уӕлдайдӕр та нӕ стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Мы продолжали взаимодействовать на внешнеполитическом направлении с друзьями нашей страны, прежде всего со стратегическим партнером Российской Федерации. Наши отношения устойчиво развиваются в конструктивном ключе, с единым пониманием целей и задач сотрудничества, в духе взаимного доверия и заинтересованности в достижении ощутимых результатов в развитии республики и улучшения жизни народа. Важным залогом успеха стало общественное согласие, готовность людей и политических сил объединиться и совместно работать ради блага народа, ради светлого будущего нашей страны. Об этом красноречиво говорят результаты главного внутриполитического события года – парламентских выборов, которые прошли при высокой гражданской активности. Стали подтверждением зрелости и правовой политической системы Южной Осетии. Рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон нысангӕнгӕйӕ Ирыстоны алчидӕр мысы ӕмӕ хъуыды кӕны не мбӕстӕгтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы ӕфсӕддонтыл. Дорогие сограждане, отмечая красивый и радостный праздник, каждый в Осетии помнит и думает и о наших воинах, которые выполняют союзнический долг плечом к плечу с российскими братьями по оружию, сражаются ради мира на земле, защищают жителей новых регионов России и наш общий русский мир. Уастырджи уӕ хъахъхъӕнӕг Иры хӕстонтӕ! Ждем вас с победой! Президент банысан кодта, ацы аз куыст кӕй цӕудзӕн, цӕмӕй республикӕ схиза социалон-экономикон рӕзты ног къӕпхӕнмӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм ныфсджынӕй кӕсынц сӕ сомбонмӕ, сабыр цардмӕ ӕмӕ сӕ ныфс ис, ацы аз нын ӕнтыстджындӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Хицауад та ацы хъуыддагӕн сараздзӕн ӕппӕт дӕр, загъта Гаглойты Алан. Мы встречаем новый 2025 год с твердым настроем продолжить движение к намеченным целям. В этом году мы будем работать над тем, чтобы республика вышла на новый уровень социально-экономического развития. Народ Южной Осетии достоин права на счастливую, мирную жизнь и может с уверенностью смотреть в будущее. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ног азы хӕдразмӕ ӕмӕ ӕрбалӕугӕ азы фыццаг бон куыстой фӕтыхджындӕргонд режимы, цӕмӕй ма ӕруагъдӕуа фӕткхалӕн ӕмӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг цаутӕ. Министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы бонты нӕ республикӕйы территорийыл не рцыд фӕткхалӕн цаутӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ног бӕстыхайӕн ӕрцыд ӕвӕрццаг аргъ. Цытджын ӕгъдауӕй байгом паддзахадон унитарон куыстуат Ирбисы ног бӕстыхай. Куыстуаты къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр ӕмӕ сын загъта ног азы ног ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады дӕлбар паддзахадон унитарон куыстуат Ирбисы ног бӕстыхай байгом цытджын ӕгъдауӕй. Министрады кусджытӕ министр милицийы инӕлар-лейтенант Гуыцмӕзты Аланы сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодтой ног бӕстыхай ӕмӕ йын ӕвӕрццаг аргъ скодтой. Сӕрдаход-ӕн сӕ бӕрӕг фылдӕр хорз кодтой арендӕ фидын. Ма бахаттыстӕм президентӕн стыр бузныг Алан Эдуардович бамбӕрста ӕгъдау сӕ мидӕгимӕ. Мӕнӕ рауадис, цы федтам, мӕ сӕхӕдӕг дӕр довольнисты растӕхгӕ афтӕ ӕгъӕлдӕр сӕхӕдӕг афтӕ тынг постараться кодтой мӕ сӕмӕгъӕлмӕ кодтам уымӕй рӕсугъддӕр. Бӕрӕгбоны агъоммӕ министр раарфӕ кодта паддзахадон унитарон куыстуат Ирбисы къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, хорздзинад ӕмӕ фӕрныгады фӕндиӕгтӕ. Арфӕ сын кӕнын сӕ сӕнӕг бынаты, цӕмӕй сын зыбанты сӕр кусын. Нӕ гӕсгӕ сӕрыстӕм сын арфӕ кӕнӕм, мӕн ахӕм зӕххон фӕрӕхстыстмӕ. Сӕ ног азы зӕххӕрсӕртӕн амондджын хорз азӕт махӕн иуылдӕр. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Лалыты Геннади дӕр аккаг аргъ скодта бӕстыхай цы куыстытӕ баконд ӕрцыд, уыдонӕн ӕмӕ арфӕ ракодта куыстуаты кусджытӕн ног, хӕрзарӕзт бӕстыхайы кусын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй. Алчи фадат дӕр сын ис, ӕмӕ сыдӕйттӕг сыл хӕстӕй хицауадӕй дӕр МВД-йы руководствойӕ дӕр уыдон министрӕй уыдон хӕсчӕуй куд ӕмбӕлофтӕ мӕнӕ нугозыршӕве гуппӕн йӕ руководство Николай Ефимович номӕй нӕхъӕн коллектив ӕмӕ фӕнды гыццыл коллектив не сты. Хорз нӕ ӕгӕстыл ӕмбӕлуй сӕрдасты, нӕ фыдбылызуй, куысты размӕ ссуй, адӕмы хорзӕхсӕсо, уымӕн ӕмӕ сыдӕриддӕг охранный объекттӕ сын уыдон иууылдӕр сты вазыгджын ӕмӕ сӕ сӕскъуынджынӕй хӕссы кӕнуй кӕддӕриддӕр ма сӕ ныгуылдзты дзӕбӕх хӕссайынц стыр сылгоймӕгтӕ. Ног бӕстыхай ис Мӕскуыйаг микрорайоны. Нырма Ирбис йӕ куыст кодта ӕххуырст бӕстыхайы ӕмӕ йын уыд стыр хӕрдзтӕ. Куыстуаты директор Къӕбысты Николайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарст скъуыддзаг кӕныны тыххӕй бахатыдысты мидхъуыддӕгты министрмӕ. Министр мӕн загъта фидарӕй, Ефимович нӕмӕнгӕй хъуамӕ уыцы хӕдзары ссӕрибар кӕнат мӕ мӕнӕ ерын кӕм стӕм, уырдӕм хъуамӕ суат, уый уе МВД бӕстыхай, мӕ уырдӕм хъуамӕ суат, мӕ уыцы хӕдзар йӕхӕдӕг федта Хазбиевич тут тынг ӕвзӕр уавӕры уыдис, тынг иуылдӕр пырх уыди, иуылдӕр цъӕл уыди. Нӕ, мӕнӕ куыд федтат, афтӕ асуаг мӕ ркодта, мӕн ерын куыд у, афтӕ асуаг мӕ ркодта, мӕ бузныг Арам Хазбиевичӕн, ай фӕрсы, мах стӕм мӕнӕ нӕхи бынаты. Бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, ӕхсайы фӕрӕзтӕй нын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Бӕстыхай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты фондз мӕйы. Ӕххӕст сӕ кодтой бынӕттон специалисттӕ ӕмӕ сын сӕ куыстытӕй рахъаст кӕнӕн нӕй. Ӕппӕт хатӕнтӕ дӕр сцалцӕг кодтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ ныр Ирбисы коллективӕн кусынӕн ис хорз уавӕртӕ. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонон атмосферӕ, стӕй ногазон арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ ахӕм хъӕлдзӕг рӕстӕг арвыстой Знауыры районы рӕзгӕ фӕлтӕр. Уыдон сӕ ныййарджытимӕ ӕвдисӕн уыдысты аив ӕмӕ цымыдисон мадзалӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ногазон арфӕтӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Знауыры районы сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн районы администрацийы сарӕзта рӕсугъд бӕрӕгбонон мадзал. Районы клубы скъоладзаутӕ равдыстой спектакль ӕмӕ аив музыкалон номыртӕ. О свет очей, лучезарная царица, подарите нам свое украшение, спасите праздник. Так и быть, возьми, Снегурочка. Спасибо вам, царица. А вы нам не подскажете, в какую сторону полетели эти негодницы? Полетели они, пройдете прямо, верст 5, затем налево, потом направо, вокруг да около, а там, считай, пришли. Слушай, Манаус, что-то я не понял. Очердам, учердам, валама, далама. Ты точно в этом уверена? Точно. Мадзал рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныг загъта бӕрӕгбонон мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта бӕрӕгбонон арфӕ. Хорз нӕ гӕстӕм сӕвӕрд. Мӕн абон куыд хъӕлдзӕг стут, куыд зӕрдӕрухс стут, ӕмӕ нӕ хъӕбулты куыд цин кӕнут. Афтӕ 100 азты уӕ хъӕбултыл, уӕ хъӕбулхъӕбултыл цы цин кӕнат, саучкойӕгтӕ. Сӕркъулӕй стыр бузныг журын, тынг рӕсугъд аргъау равдыстой, адӕм фӕцин кодтой. Мӕсыгӕрӕни афтӕ мӕн ахӕм бӕрӕгбонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр хъуамӕ аразӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕсугъд сӕрды, хъӕлдзӕг сӕрды нӕнизӕй нӕ мастӕ сӕрой, ӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Кӕронбӕттӕны скъоладзаутӕн радтой бӕрӕгбонон лӕвӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъды абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардуадзӕт хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ. Ноджыдӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ!